Sanibonani molweni ndinamkela kweSSTV ngesiXhosa. Ii-plans ke guys zikaVusi ziyaqhubeka ke hlangene noGcina. Kubhizi ngoku kuprekthiswa i-signature kanje ngaye. And ke ngoku uGcina lowo ke igama lizawutshintsha abe nguMrs Zikhalala, lo kuzofakwa kuye ke imali ke kwiakhawunti yakhe ke. So kumnandi nje kunjeya kuyacetyiswana kuyiloo nto. Kuthe ke uGcina yena uyacebisa into yoba bazame nangenye ke iplan, ingabi yilena kuphela ngoba kaloku le ingabafaka nasejele into. Kodwa ke uVusi uthe no, bazawuyenza kakuhle yonke le nto. UGcina ke uye wabonakala ethetha noWenzeni ke. uWenzeni ke sokhumbula uba ngumntana vele ke onothi, ubhizi ke uWenzeni ixesha elinintsi uyazisayinela. Bebekhuzwa nguNile apha ezintsukwini into yoba kutheni ento ezisayinela ii-homework books zakhe. Usayina ke sebenzisa ii-signatures zabazali bakhe, akabaniki abazali izinto efana nezisayino. So besithi ke uGcina ke le nto yenzayo irongo because into ye-signature i-private, uyenzelani loo nto. uWenzeni ke usuke wathi ke naye isuka ilula gqithi into ye-signature and iwesi katata yona, watsho eyisayina apha phantsi. Ugcina ke wabe eyibona ke, washiyeka ke uWenzeni eyolanda ibhegi yakhe for uba ezohamba esikolweni. Ugcina ushiyeke eyifota ke ngoku inoba ke ulungiselela into yoba xa bese besayina noVusi bakhonfeme bayibone into yoba nyhani yiyo le uWenzeni naye ayenzayo. Exopho uSamke uxelela ke uJangasi ngale nto yalo memulo. uJangase ke uthi becinga uba yena at least enze sele ena-21 years ke uSibongile, uthi kuSamke u-21 years vele uzogqiba ngoDisemba. uJangase ke uthe no, kodwa ke kulungile noba uyawenza but before kwenziwe yonke into mna ke ndenzele umemulo umntu ongeyiyo intombi. Kuzofuneka kuqale ahlolwe kuqala uSibongile. Bathe besathetha ke kwangena uVelephi ke, uthe ke uSamke xa eqhubeka nencoko, abantwana abakule age kaSibongile bathi bengekabi-nawo naloo 21 years abantwana abayi-2 naba-3 ngaphezulu. Yamdika ke le nto uVelephi ke washiyeka esithi ke nithetha ngoSibongile, lo uSibongile ogxothiweyo kwigruphu yamatshitshi, othuke kutatakhe because kaloku uyayazi uba uSibongile wayemxelele and zange atsho ke ngento yoba segxothiwe. Hayi, abe sebashiya kanjalo babhabhayisa ke, washiya ke enemibuzo eminintsi ke uVuma. uVuma uthi ke ngoku uyayazi noSamke yonke le nto. Uthi uSamke hayi suka sumamele uVelephi uyamazi nje uba unjani. uSibongile mna ndifike esuka kwi-practice apho bebecula khona namanye amantombazana, so ayikho yonke le nto. uVuma uthi sinye ke isizathu soba umntu agxothwe ke egruphini yamantombazana. Uvumile ke kodwa ke into yoba ke makenzelwe ke, kodwa into yokuqala efuneka yenziwe makahlolwe. Unjengaye ke guys uxolisile kuNomfundo ngokumlahlekisela ngomntu wakhe, ethi kodwa uyayakhumbula into kwakungamelanga into yoba nyhani alale phayana naye akazi uba kwakutheni. Kodwa ke esithi kodwa nawe wawutheni undilalise apha, kuyacaca into yoba wena usandithanda. So Nomfundo ke kangayivumi angavumi but iye wanika intloko into ekhombisayo uba andisekho kuwe mna but bendikubalisela ke, umbiza njengomngani ke njengangoku. uSibongile ke yena ubhizi yaplena ke nelida yeentombi uba kuzohanjwa kanjani, kuzokwenziwa kanjani, esitsho nento yoba yeyi wanceda amamele intliziyo yakhe angalali nokwenza. Bezayithetha ayithini notatakhe into yoba namhlanje akaseyiyo intombi and ke ngoku uyisenyhani umile ngelithi funeka eqale wahlolwa kuqala before kwenziwa yonke into. Kaloku uyamazi uSibongile into yoba uyajola. So ke uZanele ke lo intombi uthe ke nakanjani namhlanje bazawulala kulo Sibongile bezintombi ngoba funeka beyoncedisa kwabo bamnikeze laa support iyonke. uSangweni yena guys kowabo oko efumene isibhaxu from uKhuzwayo ngebhanti, uthi ke ngoku ukwi-hunger strike, akadli futhi akazuhlamba yena, futhi ethubeni sezoyeka nokuthetha. Zibothusile ke zinto ke uVelephi notatakhe ke, esithi ke uVelephi hayi bo ngoku ubunentombi phezulu wena namhlanje sosixelela into yoba uzuhlamba noba uzakwaliwa kwayiloo ntombi yakho. uSangweni uthule ke ngoku caba seqaleni ne-hunger strike, so ibihlekwa ke yonke le nto yakhe. Ukwenza ubonakele kuhleli nonina emxelela ke into yoba uSibongile ufuna ukumtshata and ke ngoku uthi ucela nje izibusiso zakhe. Ayike utshilo ke uphethe into yoba uyayazi into yoba le nto ibiza kwenzeka vele but bengayilindelanga uba ingenzeka so soon emveni kwayo yonke into eseyikhe yamehlela ke. Kodwa ukwenza ke uthe ke yena into kaNomalanga vele yayinto wayengayifuni, watshata nje noNomalanga. Uthi ndamshiya nditsho nakwi-altar mos uNomalanga, so ndandingamfuni yayikho nto endixelela into yoba mandingamtshati uNomalanga. But uSibongile ndisho ngaye ndiyamthanda uSibongile mama, into endiyifuna kuwe zii-blessings nje kuphela. Watsho ekhupha i-ring ke guys ebonisa unina. Unina ke khange abe na-choice, uye wamxelela into yoba hayi ilandela intliziyo yakho mntanam. So uyabonakala nje kwalapha ebusweni uba akathanda. Utshilo yena wathi yena kodwa hayi akayiva kakuhle le nto but ukwenza uthi akho into endingayenza mama uSibongile ndiyamthanda.
Afikile amajiji-ke kuloSibongile kuculwa kumnandi kuyale kuyagigizelwa ngosamke benobubele-ke bethuna-ke uma lento uyiva phangaphakathi uyonwabele lento eyenzekayo. So kugcwele-ke kuloSibongile. Unjengaye yena ufika erumini yakhe uthi uyolala, ufikela kuphetheni omgcwaliselayo ukuthi umuntu ungabe umthemba ubothemba ilitye. Unjengaye uthi ndifuna ukulala. Uye wamxelela-ke into yoba andikazivuli-ke le nto-ke i-results. Wathi omnye kungcono ungabi sazivula. Ngoba uba ukhe wazivula ngeke kuphinde kube mnandi apha endlini kawunuka nje enye into and akukho nto nje iyophinde ibe right. Ethi-ke kule 30 years sinayo sobayithundi kusapota ngalala yonke but yeyona ndlela ondibulela ngayo yile. Unjengaye uthe kulungile-ke ngeke ndizivule andizozifunda ii-results kodwa ndiphe nje igama lale ndoda wawukrexeza nayo. Khange alikhuphe-ke ephetheni usuke woyama nje kwi-headboard yakhe wacimela umbona uba une-stress okanye iyamunyanyisa yonke le nto. Asazi ke guys, uyawuphelela phi? Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.